Mu manama umukuru wa zone Cibitoke Eveline Nduwayezu yakoresheje yo kwikingira ikiza c'ingwara yateye hamwe na rusansuma, hari ikibazo cakomeje kugaruka mu bibazo abenegihugu bo muri zone Cibitoke barima igiterwa c'ipampa bafise, aho umwe wo ku mutumba wa Rusiga yagize ati: "Igihe c'ishure kirageze, abana bacu bakeneye ibikoresho by'ishure, ariko nta buryo dufise. Twari twizeye ko tuzogurisha ipampa kugira turonke amafaranga turungike abana ku ishure, none turabona ko nta cizere c'uko ipampa rizogurwa." Ipampa burya turirima umwaka wose. Turirimye umwaka wose, tuba dutegekanya ko riri mu kwezi kw'icenda rizoba ryamaze kugurishwa, kugira ngo turonke amahera yo gushira abana mw'ishuri, kubagurira uniforme, kubagurira amakaye n'ibindi. Ariko tumaze kumva ko umengo nta mugambi wo kugura ipampa ejo canke hirya y'ejo, kandi igihe co kwandikisha abana mu mashure cageze, igihe co gushira abana mu mashure cageze, igihe co kugura amakaye n'amakaramu n'ibindi byose, minerval n'ibindi vyageze, je nibaza ko boduserukira, ipampa ryaba ritazogurwa tukabimenya, tugaca mu zindi nzira zishoboka zitugora, canke bakarigura, kuko ntaco turibikiye, ntaco turikuramo. Twararirimye rireze, nta bindi turikuramo. Nuko wanya kugira Imana, iki kintu cari kimbabaje, ndagize Imana ndaronse aho ndakivugira, kuko ahandi ho ejo abadiregiteri bazodusubiza inyuma tubuze amakaye y'abana, canke abana baje mw'ishuri batagira amakaye, usange si ukwiga. Abanyagihugu batandukanye benshi baragarutse kuri ico kibazo. Twovuga umwenegihugu wo ku mutumba wa Cibitoke, quartier Karurama, nawe nyene yarerekanye akababaro bafise. Narifise ikibazo cy'abanyeshuri kubera rwose ntitunganye ubuki. Ikibazo narifise ni ikibazo cy'uko twavuga ati tuba dufise nk'agapampa gakenya bazokagura, akaba ariko turonkamwo amakaye kugira abana bige baronke n'izo niforome. Twashaka mwebwe mwanyakubahwa mushika imbere yuko mwotubariza yuko bokagura n'ingoga kugira abana bacu ntibaze bahave babura ingene biga. Nicyo nagira mbaze, murakoze. Arakoze cyane umupfasoni Janine, twumvise ko ibibazo by'inkoramutima. Umukuru wa zone Cibitoke Eveline Nduwayezu akaba yabemereye ko agiye kubandanya abaza ico kibazo abo vyega, kugira abenegihugu bo muri zone Cibitoke bashobore koroherwa mu kugura ibikoresho by'abana, na cane cane ko abavyeyi barima ico giterwa biteze amafaranga muri iryo pampa bimbuye. Ewe, ijwi ry'urwaruka, ntawe utokumviriza. Wavurep, ijwi ry'urwaruka FM.